J'espère que vous passez un agréable été assez chaud et agréable. C'était la canicule pendant des semaines, mais là, il fait un temps beaucoup plus agréable. Et lors de mes promenades avec mon fidèle Beagle et ma femme, nous nous sommes arrêtés proche d'une boîte à livres quand soudain un livre m'est apparu. Et pas n'importe quel livre. Dictionnaire des citations de la langue française. Emprunté à 250 auteurs français, moralistes, humoristes, romanciers ou poètes, les quelques 2300 citations de ce dictionnaire regroupé sous 1000 mots-clés permettent d'avoir réponse à tout. Je dirais que j'ai des cernes et que je me suis pris une patate, mais ne vous inquiétez pas. Chacune d'entre elles est une petite leçon de sagesse ou d'humour, de tendresse ou de philosophie, pouvant agrémenter un discours, illustrer une dissertation. Mais ce dictionnaire des citations est aussi et surtout un condensé de la culture et de la pensée française. Le parcourir, c'est voyager dans le temps. Et l'histoire littéraire, c'est retrouver à travers leurs sentences et leurs aphorismes ceux qui ont écrit les plus belles pages de la langue française. Ce bouquin a tout de suite attiré mon attention et ma curiosité, car étant dans une démarche un petit peu intéressée de la culture, ça m'a tout de suite donné envie de le prendre. Peut-être que je le rendrai un jour, mais pour le moment, il va me servir à essayer de vous détendre et de vous endormir au travers de ce voyage qu'est la culture française. Alors, vous ne pouvez pas le sentir, mais l'odeur de ce livre est vraiment typique des vieux bouquins. Même l'intérieur. J'ai donc prévu d'ouvrir quelques pages de manière tout à fait fortuite et de vous en faire la lecture. Commençons. Page 162. Félicité. Heureux les simples cœurs, ils seront rois au ciel. Heureux les offensés qui s'éloignent sans fiel, car ils seront jugés par leur miséricorde. Heureux les fils de Dieu, les hommes de concorde.
Heureux les désolés, ils vont lever le front. Heureux les altérés de justice, ils boiront. Heureux les purs et leurs yeux vont goûter la lumière. Heureux les doux posséderont la terre. Sully Prudhomme, poésie. Sully Prudhomme qui a bien sûr fait les prud'hommes, hein, il faut le savoir. Bon, allez, on va lire le mot après, hein, quand même, parce qu'il est rigolo. Féminisme. La révolution féminine doit maintenant compléter la révolution prolétaire, comme celle-ci consolida la révolution bourgeoise, émanée d'abord de la révolution philosophique d'Auguste Comte. Catéchisme positiviste. Très bien. Je vais aller voir la page 6-7. Poème. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon patelot, non pardon, mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Arthur Rimbaud, poésie. Boire, boire sans soif et faire l'amour en tout temps. Madame, il n'y a que ça qui nous distingue des autres bêtes. Beaumarchais, le mariage de Figaro. Figaro. Bonheur. Le bonheur humain est composé de tant de pièces qu'il en manque toujours. Bossuet. Le vrai bonheur coûte peu. S'il est cher, il n'est pas d'une bonne espèce. Chateaubriand, dans Mémoire d'outre-tombe. Outre-tombe, outre-tombe. Religion à part, le bonheur est de s'ignorer et d'arriver à la mort sans avoir senti la vie. Encore une fois, Chateaubriand, dans son livre Mémoire d'outre-tombe, peut-être même une autobiographie, je ne sais pas, je n'ai pas la ref. Pour vivre heureux, vivons cachés, Florian dans Fable. C'est pas faux. Ni l'or ni la grandeur ne nous rend heureux. Jean de La Fontaine, Philémon et Bossy. Nulle part le bonheur ne m'attend. Alphonse de Lamartine, les médiations, l'isolement. Très bien, prenons un nouveau départ. Page 362. Rire, qui est très important. Le rire. La plus perdue de toutes les journées est celle où l'on a pari. Chamfort. Ah, rira bien, qui rira. Non, pardon, rira bien, qui rira le dernier. Florian.
dans Fable. Il faut rire avant d'être heureux, de peur de mourir sans avoir ri. Jean de la Bruyère, les caractères. Riez, mais pleurez en même temps. Lautréamont, les chants du mal d'aurore, et non pas du Mordor. Tel qui rit, vendredi, dimanche pleurera. Jean Racine, les plaideurs. Je vais changer de mot. Anglais. Toujours le mot pour rire, ces Anglais. L'amour des Anglais pour la liberté se complique d'une certaine acceptation de la servitude d'autrui. Victor Hugo. Les Anglais sont occupés, ils n'ont pas le temps d'être polis. Montesquieu. Il n'y a pas à dire. Toujours le mot pour rire, ceci. Le mot est Angleterre, pardonnez-moi. Angleterre. L'Angleterre, cette colonie française qui a mal tourné. Georges Clémenceau. J'ai cherché le mot SMR, mais pas de traces à cette époque. Ah, le mot vie. J'adore ces bruits. Quel plaisir de tourner les pages d'un livre et de s'endormir paisiblement le soir venu et de trouver le sommeil comme j'ai fait hier soir où je m'endormais sur ma page et laissais mes pensées divaguer. Vie. Pourquoi tout est des songes? La vie, remplie de tant de projets passagers et vains, est-elle autre chose qu'un songe? Bernardin de Saint-Pierre, dans Paul et Virginie. Vivre est une maladie dont le sommeil nous soulage toutes les 16 heures. C'est un palliatif. La mort est le remède. Chamfort, Maxime et Pensée. On entre, on crie, et c'est la vie. On bâille, on sort, et c'est la mort. Au son de Chancel. Très très belle citation, je trouve la meilleure pour l'instant depuis le début. Je vais même vous la relire. On entre, on crie, et c'est la vie. On bâille, on sort, et c'est la mort. Je ne la connaissais pas. Fléau. Ils ne mouraient pas tous, mais tous étaient frappés. Jean de La Fontaine, les animaux malades de la peste. C'est vrai, car même si tous ne mouraient pas, tous ont sans doute perdu un proche, quelqu'un qui leur était cher, à cause de cette maladie. J'imagine qu'il fait référence à la peste, bien sûr. Tiens donc, hasard. Le hasard est le plus grand romancier du monde. Pour être fécond, il n'y a qu'à l'étudier. Honoré de Balzac. Balzac, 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 Balzac.
Dans certains cas, c'est la volonté des autres. Alfred Capu, ou Capus, je ne connais pas, note et pensée. Le hasard ne sert que les hommes forts, et c'est ce qui indigne les sots. Les sots, bien sûr, S. S. Non, c'est de l'autre côté. S. O. D. S. On fait un peu de tracing. J'aime beaucoup aussi les effets à la caméra comme ça. Bref. Il livre au hasard sombre une rude bataille. Victor Hugo. La légende des siècles. La légende des siècles. Écoutez bien. La légende des siècles. Le petit 2 des siècles. La légende des siècles. La légende des siècles. Les allitérations comme ça, c'est... Dans tout ce qu'on entreprend, il faut donner les 2 tiers à la raison et l'autre tiers au hasard. Augmentez la première fraction et vous serez pusillanime. Augmentez la seconde et vous serez téméraire. Napoléon Ier, le mémorial de Sainte-Hélène. Il n'y a point de hasard, de Voltaire, dans Zadig. J'ajouterai même plus, qu'il n'y a pas d'hasard, mais que des Édennes. Damso. Je sais plus si c'est Damso, mais c'est pas grave, dormez bien. Hérétique. Le propre de l'hérétique, c'est-à-dire de celui qui a une opinion particulière, est de s'attacher à ses propres pensées. Bossuet. J'adore le page turning. Paradis. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et voluptueux. Charles Baudelaire, Les fleurs du mal. Mais le vert paradis des amours enfantines, les courses, les chansons, les baisers, les bouquets, les violons vibrant derrière les collines, avec les brocs de vin le soir dans les bosquets. Mais le vert paradis des amours enfantines, l'innocent paradis plein de fruits furtifs, est-il déjà plus loin que l'Inde et que la Chine? Je n'ai strictement rien compris, mais merci à Baudelaire. Les vrais paradis sont les paradis qu'on a perdus. On ne peut plus vrai. On regrette toujours ce qu'on le perd, ce qu'on perd. Toujours ce qui nous a manqué, qui nous prend au cœur. Le paradis terrestre est où je suis. Ce qui n'est pas faux. Merci à Voltaire. Chat. Chat, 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 chat. Chat, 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 chat. Le chat. Les amoureux fervents et les savants austères aiment également, dans leur mûre saison, les chats puissants et doux, orgueil de la maison, qui sont je vais tout reprendre. Les amoureux fervents et les savants austères aiment également, dans leur mûre saison, les chats puissants et doux, orgueil de la maison, qui, comme eux, sont frileux, et comme eux, sédentaires.
pas mal d'esprit tout de même. Cheval. La plus noble conquête de l'homme ait jamais faite est celle de ce fier et fougueux animal qui partage avec lui les fatigues de la guerre et la gloire des combats. Buffon, le gardien de foot de l'Italie. Peut-être que ce mot vous rafraîchira un petit peu. Hiver. J'aime l'hiver. Oh là là, dis donc. J'aime l'hiver qui vient purger mon cœur de vice, comme de peste l'air, la terre des serpents. Des serpents, serpents, serpents. Pour qui sont ces serpents qui sifflent sur vos têtes? Agrippa d'Aubigné. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur dur, pardon, et forcé. Et comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. Je vais le relire, et grotesque. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. Tout est dit, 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 tout, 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 tout est dit, tout, tout, comme le ferment. Le ferment, ça change tout, ça change tout, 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 Quel livre incroyable que celui-ci. On s'en fait un dernier pour la route et je ferme les yeux. Comme vous d'ailleurs, vous avez les yeux fermés et vous dormez profondément. Donc en soi, vous vous en fichez un peu de ce dernier mot. Mais c'est lui qui viendra conclure la fin de la vidéo. Ça va très bien. Oula, il y en a un que je vais peut-être pas dire quand même. Il est un peu hors du temps. C'est un peu le N-word. Naufrage. Le ciel fut son désir, la mer sa sépulture. De Philippe Desportes dans Sonnet. Je répète la dernière phrase qui conclura la vidéo. Le naufrage, très important. Le ciel fut son désir, la mer sa sépulture. Dormez bien et à bientôt.